Kardom donmarli atum, itum Karbi akhei prekjam prekjam akesung vangbomlo, nangvirbomlo. Jasemet ke politics ajoine pen sitame isilo. Politics ajoine family chehenobomlo, politics ajoine pen jirpi jirpo chehenobomlo. Penang an adim politics nat kepathe ajoine pen pran sitame nangche-enbomlo lapen ke kachechok chetheng an sitame nangklemlo. Labangso politics anuttin si ka-support dun kaprek, ning kehang dun kaprek. Laso pen ajok hem isi along sitame lam kachetonte ning kangsamse lapen ke lam kachetorko hahai sitame nangklanglo. Tangte labangso politics ajoine pen chepaheno-et pu ma, hutur cheplang-et pu ma labangso politics ajoine pen? Karbi tangte Karbi pu, bonta labangso alamthe konatlo? Labangso alamthe pen Karbi atum ning kangsam dolo ma? Pini labangso video alam aputhak le, labangso video along chethan pon nang. Tangte video le pangcheng lonang. Rat chari asong alam pen hem isi jirpi jirpo pen kachelang selet lapen kachepavirji aphan kematha ke methang akhei kevirji angtheklo. Itum Karbi akhei kur pho do, Ejang, Tungjang, Hanjang, Lijang, Kronjang. La do-an ta itum ivi isi avelo, Karbi avi lo. Bonta politics ajoine pupu Karbi hijan kachelang selet thedung nangdotanglo. Laso politics ajoine pen methang Karbi hijan angbong pupu aparty pen ron thama nangkedoji angreng an sitame dolo. Laso aparty ahem me kekai pidam, halaso aparty aphan areng ahu kepaso dampo an sitame nangklanglo. Adhutin election ahut sitame APHLC worker atum aphan areng paso, BJP agent aphan areng kepaso pu an sitame nangklanglo. Karbi hijan angbong si ron thama nangdobomlo, hutur chemanbomlo. Kedamtang MP election, APHLC candidates pen ke two criminal cases an sitame nangklang. Labangso politics ajoine pen election kepathu chot kali, bonsitame khei sitame kevirdundetji an sitame vanglo. Nang ke laso party binak, nang ke laso party binak pu pen ajok puriar chedam chevangve an sitame nangdolo. Isi arong along jongsi politics pathe aret pulotangte halabangso arong amuluk atum ke politics alam pen ajok lam chetonte saise pu. Rong along rat akam lapen ke kachingvai hahai le do pusitame politics party pen ajoine lam chedan saipo chingthurdundelo. Lapu pu ning kacheso, lam chedan sai lapen ke kachehonthe hahai si dokokpo. Puriar angbong pusitame latum ke laso party, latum ke BJP, latum ke APHLC, Congress, lapu kachejong pen ajok chingki kedet atum sitame do. Tebonsitame lake party nathu ke kesung rodamde lapen ke problems pidamde. Kesung kedoji lake ilitum angbong lapen family angbong. Athe nangli kesung ahut lapen ke nangli kerap kenangji ahut ke nangli jirpi jirpo lapen ke puriar atum si nanglang chotji, nangrap thek chotji. Not government. Government atum nanglangle, nangli kesung ahut government atum nangrapre, nangpajokdunde. Kedamtang aru inut amonit CEM aphan kepathiji pu FB along comments kipi ajoine pen ajok alangli hem kangsam jail kedam nang. Politics ajoine pen la-anlo monit atum pran ke-endetji aphan anta nangkamatha nangdotanglo. Monit hijan angbong lapen ke Karbi khei isivet angbong si lapuson. Bonta ladak khei kanahok thepik an nangdotanglo. Mo Karbi kesung ahut politics ajoine pen cherap abang avelo, last kepajut ke Karbi khei kevirlo. Politics along ke pupu against kachelang selet ke doveklo. Bonsitame hala only political party aphan ma angchot nangji. Means keklem aron jongsi chokche pulotangte hala aron kekham khedun la-an abang chot nangji. Bonta non ke monit atum personally si chetek asonsi klem. Ahem dam plus si kether kehap anta klem. Politics pupu kachelang selet pen jasemet kanahok kesungji ke decision making aron atang keklem henlo. Isi ta chekham khe, isi ta chekham khe pulotangte keklemji kesung vangpo. Lapen ke pran. Politics ajoine pen chithu chithat kachetheng lok pulotangte ephrang kevangji monit achethe avelu avelo ansose khei kesung vangpo. Lapen ke traditional culture nathu talo. Jutang jubat kepachingthur nathu tame politics vandetpo kechokche ansose nangklang thupo. Athe mo kevangji akai ke pachokche thu ong ongpo, kevirji katengneji nangdopo. Labangso politics ajoine pen monit atum chedam vangve chelang selet tame kesungji ke sungrapetji. Bang akhei longle nangthibomlo, bonta labangso alongle lake Karbi Anglong Karbi akhei atum alongle lo. Lake pupu aparty ta sungrapetpo. Bang aso atum Karbi akhei aphan nangpavirbomlo, lata pupu aparty lapen ke Karbi atum lo kesungji. Karbi atum ajakong nangkebok pangchengpo. Nangli lapen neli kachelang selet kachetheng lake party nathu nahok damde, government nathu sung damde. Kanahokji ke Karbi atum a-ok avi henlo. Kesung ahut kacherap nangji lake nangli pen neli itum angbong, government atum kali. Kesodet ahut kachelangji puriar lapen ke jirpi jirpo angbong, government atum kali, government atum nanghemvang pen nanglangle. PGR, VGR alam ke tame political party kali, Karbi khei si sungji lapen la pupu party atum si sungrapetji. Lasi politics ajoine pen pupu jirpi jirpo chepaheno nangne, puriar hem isi chedam chevang ington nangne. Lake tovar kacheblock akam lo, mo kesung ahut cherap thekthelo. Lasi pini avideo ke la-ansi kangton pulo. See you in next video. Thank you so much. Bye bye. Kardom.